bikin slime dari clay. Halo guys, kita mau bikin slime dari clay. Hanya ini clay. Ada clay Dan air sama sabun. Guys, kita campur-campur warna. Coba campur. Punya adek? Ayo kita campur-campur warna. Yuk campur. Ayo. Warnanya jadi warna apa ya guys? Kayaknya aku pink muda deh. Terlihat muda ya. Kayaknya pink muda deh aku guys. Dikasih air sampai slime-nya menjadi lembek. Dicampur-campur. Kemudian kita kasih sedikit sabun. Diaduk-aduk lagi guys. Ini dia udah jadi. Tuh kan udah jadi slime. Bye-bye. Bye-bye. Jangan lupa like dan subscribe. Terima kasih.